Bismillah, Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May palanggungan si agama Islam, tiya na isap kita balik nugpatan sin suwi-suwi panghote Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuito ngeddo kita aman bakasta adji te mapalabain ngabot ni 12 video. Ipainte tapos ko si Facebook, si page, duk si YouTube. Ito ngeddo taman may hikmat. In Kaaba al-Musharrafa tapatingge ye min 12 kamoy aman pamatingge may malaikat sampai Nabi Adam, duk anak na si Sisa ibn Adam, us Ibrahim, Ismail, sampai samyaan ngabot puas ang zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam min 12 yeta patingge magbalik, tauntol magbalik. Amban me kahapan teddo te atau kan pengajian si mapalabaylay in Allah subhanahu wa ta'ala sine magpahaphap si may yatim nguntol may anak ilo pinagbarakat Allah subhanahu wa ta'ala si iye kailumnan ko ini mag happen pa si Al-Harith ibn Abdul Uzza ene illa Halima as-Sa'diyah radhiyallahu ta'ala anha si waktu la isisiye yene Nabi sallallahu alaihi wasallam talessawe ne in barakat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamin. Sampai kapag pain niya pa si Halima Sa'diyah, pain niya, o Halima, sapahan ko pain niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Ini si waktu pipante delman bisa masih sinapa si Allah subhanahu wa ta'ala ini me Quraishin me Arabin mian pain niya makaiddo keo bahagi aman may barakat aman teddo te luisat pangajian yene gay keo maglagi be si agama sababan kajingkino ge tayma ano kasaben nalanin sababan pagdipensano si Baranno, si Usbano, si sine kabayaan no sababan no ge makaido kasaben nalan kuya na maghappen si yene pari painte talabay we si Abu Talib duk nabihin si Bahira ini tabisaranen pahali kang painne pahali kyo painne amban me Yahudi bang painne katahon me Yahudihin kwe katauhan kun asal binasare painne yene anak ene kamanakan nuyen pegen niya pa ni sisinungan ni Hadje na inin me Yahudihin atau painte Bahira ano lay nas pari atau me Yahudihin katauhan din kasaben nalan yene binunabihin sumagawa nin gay si magkahagad gay si nuhot si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amban sab mi Awatif inte Khadijah kinalasahan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ingay kalasahan ni bui as-sadiqul amin bang heto mian too duk bennal ngimuting al-amin do kapag amanatan kapangandelan sampai kasuswihan niya ina Khadijah we mian bataan ne atau makanak ne yana kisah ini Maisarah yana kisah gabon mayung-mayungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam do kene paningko ne dawa kayuhin sarta magpain ye mian raanuhin pari
ga pa in niya ning ko daw kayo manggay nabi. Amban me luisab makainu-inu si zaman jahiliyah kaalenan ni hati tahun karupangan tahun kaawam sa inggan ni pag-anyanyahin si waktu ilian dahil man kapag Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih niya aman siye tadebbi atau hap niya aman pangadatan de hap ko ini samyaan me bait makarimul akhlaq ko ini me hilful fudul magdambua si nabangan me taan niya hek kasamyaan naman pangadatan doy sa dehelu atau si waktu kaawam dehelu man pagraso si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ini me bait al karam asyaja'ah asidq yani pangamulya duk bahani kapatutan duk sabennal game magputing naiin amban me paiddah taddo te si me pangadjian kaellum Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasbillahi magsarang syukur si kaam kay mo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.